Io, Cardinal Paustino, nomino fra Carletto attaccare il Santino, Padre di Dio. Probabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabilabil io cardinal paustino nobino io cardinal paustino nobino fra carletto attaccare il nostro santino io cardinal paustino nobino fra carletto di attaccare il santino io cardinal paustino nomino fra carletto che mi deve attaccare il santino ma mette le campagne voi facete tipo così capito no tu fai tipo così io cardinal paustino toccar fallo toccar fallo toccar fallo che tocca fa no no No!